Nêvî min Tamadur Ebdu El Elî ez murşid îctîmaî me. Ez merkez dam nefsî de yanî kar dikim. Hewa me got eno enif silûkekî edwanî ye em bêjin. Mesela ضد jinê maris dibe mumkin e ser her kesî mesela ser zarok ser heta ser peyan jî mesela yani ser pîr û kalan yani wa em bê بشكل عام بس îro بعتبر em ser ê jinê بشكل خاص dibêjine. Em bê ino مهم jî طبعا em vê مشكلة طرح bikin. طبعا çira لأنه di إحصائيات de dibê her nêv sed jinî sê jin يعني معرض للعنف. طبعا va احصائياتنا انه دليل مري انه استغراب بكي يعني بر او ببي انه چتو مثلا انه ورقه صعب بر يعني va احصائيات نسبه عاليه يعني مثلا بر يعني بلنده مثلا انه ورقه حر سد جن سي جن جي تعرض ببن عنف طبعا الامم المتحده او كر يعني مسافات شتاب عين الاعتبار بر و ری 25 مهی 11 حدد كر سبق حملة ضد عنف ضد المرأة چه ببه انه ملت جيب هفدر دستي خواب هفدن سبب عنف سر جنيه رابع چرا؟ لانه عنف ضد المرأة يعني ايه ضد جنيه نه بس انه جنيه تاني عاجز که شخص جنه تنه ولكن وقتش تو سر زاري ويجي سر مال گشکی اثر دکه سر گوزاری طبعا انه مجتمع جه افرادا چه دبه زاریون شکل دبه كوفا زاریون گشکی اثر بون فوقتش تو سر مجتمع گشکی تاثير كي سلبي سر هي تمام فازاریون که مجتمع چه کنه كوفانا جي باسلوبك يعني ام بي مثلا طريقه كان ناتشي رابون ومجتمع گشکی نچه و خرابه بیان بیجن. طبعا العنف فاتشتا نه بس مجتمعات عربي دهنه مجتمع شرقي هنا مثلا جم عربة جم كرمانجان جم اوروبيان فاتشتا جم هر مجتمعي هي ولكن بنسبة كي يعني متقاربة مثلا چرا مثلا انه مجتمعاتي ما شرقي حسب معتقداتي خو حسب دين اريونو مثلا انه تشكي ضغط الجنة تشيد بي اما ايه دربو معتقداتي ام بي دين واعراف وتقاليد فوتشتونو گشکی يعني جي دركتنا ام بي امكانو تشكي تحرر فكري جوانا چه بيه فجن جوانا بيتري ما ام بي سربسته فهوني بر يعني ام بي بر زرار نيجنه ده مجتمعاتي اي اوروبي دا اما جمع پر عنف دبه لو ما ام دخوازم پر به مشکله يعني تیدا بشغلن بشكل خاص مركزي ما داين ام پر به به تشتي دكهون. طبعا ما جو انه العنف بر اشكال اخوانه عنف جسدي هي عنف لفظي هي بشوره يعني ام بيجن نفسي هي اقتصادي هي مثلا عنف جسدي چتو مثلا بري جونكو ام تبي عنف تي بالي ما انه لي خستن يعني مثلا ايه جسدي لي خستن انه زرار الجسد ام بي مثلا جاني جنه دبي مثلا بلي خستنه بدستان بنگان ممكن مثلا انه تشتكي راكي باوي مثلا كرسياكي او كي وي بيشيني حتى انه وا عنفا یک جارا دلینه انه مثلا وال خستنه امراضنا چيت که مثلا خافي ويداليت خي مثلا احيانا جن عاجز به حتى دوره خوشبر پیاد شوتینه پر جن با مهانه چون خوشوت آدم يعني وا پر بشعه يعني فا عنفا كو فا عنفا جي ام شجع دكن جني خوا كو باي وانا كو فا عنفا ضدي وانا يعني تشكر لازم با جنا في حياتي تمام نكي يعني كو گشته في درجه خلاص في درجه بيلين وقديا لانه با چه نابه يعني تأثير حياتي ويتكيه. اما اللفظي عم بيجي لفظي چیه يعني ايه بشوره مثلا انه خبره ویرا بيجي دأماكن عنده مثلا دروادا مثلا تشتيانك ونفسي وخوا قبول نك دروا هر مثلا هيك بر عالمي وي چوچك بكي حقر بكي يعني هوني جي پر نفسي خاديشه فطبعا بشوره هر مثلا مالبات دارونه شوره جنی خواب که جنی من نلیاقه جنی من نزانه جنی من هانیه و گیشکی عنفه نه ضروري انه لي خستن به و شوره بحد ذاته دیسا چقاس جنه يعني عاجز که وی پاش دالید خیر. ام بيجن عنفي او هي مثلا ما قلت نفسي چیه مثلا ها هر لي خستنك هر لي خستنك مثلا الجنه دبي فوت چقاس آثار خای نفسي سر جنه مثلا. Ino gulê dixê nefsê xwe ne bes ino can dêşê, nefsê xwe jî dêşê, qelbê xwe dişkê, manewiyatê xwe disekinin, sîqetê xwe bi nefsê xwe namînê. Anî pir nefsê xwe teezî dibe yanî. Taban me got الجسدي û lafzê herdî dêlînin ino ji nefsî jinê bêşê. Wek herdî te edî dikin ino nefsî xwe jî bêşê. العنف الاقتصادي مثلا çi em bî ku me got iqtisadî yanî îşê xwe peran heye, îşê xwe malî heye mesela çito mesela ino jin bes mucerred ino nê herb û iqtisadiyen va tişto tenê dêlînê ku jin tab'î peyê bê ku peyê fehm kir ku va jino tab'ê xwe kanê her zilmî lê bike. Çira li eno nikanî mesela xwe xwedî ke, nikanî mesrûfê xwe derxê hanî jî yanî pir tesîrekê ser jinê dike. Niha bi nisbe ji esbabê xwe re em fehm bikin çira va enfa bil esl çêbîye, mesela diddê jinê em bêjin esbabê xwe berî îctîmaî ne. Çira li eno di mujtema de mesela adet û teqalîd û efkarna mujtema de hene mesela dêlînin eno enf diddê jinê çêkin. Çira mesela eno dibê yanî va efkarana di mujtema de efkarna selbî ne, nê rind in em bêjin esl bûne yanî xwe qewîn kirine mesela di balê her kesî de di mujtema de mesela çi ye eno jin mesela ne tiştek e, jin kêmtirî peyî ye. Jin mesela heta berê ciya me eno jinan nikarin mesela makîna bajo to. Ew biçiya mesela xwendinê xwe bikira. Va çira gişkî efkar ne eno digo jin kêmtirî peyî ye. Jin nikanî vî karî bike eyb e. Ekterşî eyb cem e jinê qeyd dikir. Digo eyb e nabe. Bi îtîbar jin e qediya nikanî mesela binî peyî bike. Û teban ji bo qê eno eybê û ewno peyî çi dikir mesela bi kêfa xwe zilm li vê jinê dikir. Mesela eno qîskek derket çû cem malê em bê mesela mala xwe Nikane mesela tiştekî bike. Mesela çira ew bilehre nikare rehetê xwe bistîne, nikane her bê. Çira li eno pey xwe berî giyan digo çi digo mesela ez te vegirime cem Xwedê te. Merselê eno jin cem me vegere cem Xwediyan va tişta eyb e. Bes ku bo eyb qediya. Mane xwe va jina di malê ba di malê mêrkî xwe de kê her nû zilm lê bibe. Çira ji bo qê eybê de. Xelas va jina vegeriya nameşê. Hem Xwedê wê Diqeherin meselen çira dibê cîran erê wina milet ke şorê me bike fe va jina nikanê vegere cem xwedê xwe. Binê mane xwe no esbabê xwe berî giyan îctîmaî ne. Esbabê xwe berî giyan ena va efkarê pîs di mujtema de çêbûne hem xwe didane ser dîn mesela digo ena dîn jî semeh nake ena gunehê heram e bes va tişta gişkî mesela ena ji dîn gişkî va va niqatê selbî rakir. ضد jinê naa mesela. Va esbabî em bî îctîmaî heye, dînî heye mesela vedigerê dîn. Mesela peya darine xitbî înî mesela di camî de tu dinêrî miftî tê rûdinê û şûr nedikê şûr nedikê efkarine pîs dikevê qofî peyan dare mesela zilmê li jinê xwe dikin. Dibê mesela miftî wanî gotî heram e tu vî karî bikî, heram e tu herî şixul bikî, heram e meselen tu cilê wanî xwe bikî. Va gişkî ino dûrê miftiyan û dûrê dîn û dûrê camiyan va gî bi şeklekî nexweş meselen ino eziz dike, efkarna nexweş cem peyan eziz dike, darin meselen jinê xwe aciz dikin, zilmê lê dikin bi nêvî dîn û mumkin em bê peyana hene darin li qîzan. Pir diştînin. Der me kevin, me xûnin, merin, mêyên va tişta gî heram e, gî erê û no. Ino me got mesela ino menabîrê dînî jî lilesef yek cara ew dike, efkarna selbî eziz dike di qafî peyê me de fa ew no jî tên bi nêvî dîn zilmê li jinê dikin. Me got esbabê iqtîsadî jî ehem şî li iqtîsad mesela em bê nahiyê el malî mesela pere. Bi îtîbar perê jinê tenê feloma va jina mesela yanî jinê hane ku naşixulê ê maaşê xwe tenê perê xwe tenê va pir tesîrî lê dike. Çira li eno nê here perê meran tune bin fe nikanê mesela tiştekî bi kêfê xwe bikire nikanê mesela re'yê xwe bide nahê peran de. Çira li eno peya ew ya darê pera tînê felîzelike bikûn va gişkî ê xwe ne. Taban tesîratê enib ضد المرأة ser mujtema gî dibe. Çira li eno me got esasê mujtema jin e. Çira jin? Li eno jin zariya xwe dî dike. Jin va zariya jî meselen kê mujtema çêbike. Kê va mujtema gişkî pişt va zariyana çêbike ku va zariyana terbiya ke nexweş rakirin. Û em bê yanî ku dîn ku bav ji tu dê wan dixe ew ji tu wê enif dike ew ji tu şexsî jê re nêlîne va zariya giyê wanî heta pir halat ne têne cem me bikûn xof û qeleq û tewetur cem wana çêdibe ku em pê dikevin pê dikevin em dinêrin ino jin dê mienefe di mal de dê peya meselê bikûn mêrik lê dixe bav li dê dixe va zariya balê xwe dimîne heta jê re dibê kabûs û dibê qeleq û tewetur xew de ew dibe. Yanî heta zarê wan e mutenemir, zarê wan e ku enîf ê wan e enif didî ê wan e li hevala dixwe mesela li mektebê de erêno dibê mesela va zarê edwanî ye. Ma pir li hevalê xwe dixe ku em darin behs dikin pê dikevin em dinêrin ino esbabê xwe vedigerê mal. Vedigerê ino dê mesela bikun lêxistinê ji bavê dixwe diber zariyan û dengî girî û erîna tê zariya va va wanî gişkî nefsî wana îtîrabat heta tî de çêdibin heta nisaxî nefsî zariya re çêdibe. Yanî temo îsan çi ye le şuur heye eql el batin heye fe îsan gî tesîr îsan gî cesed e û nefs e û ruh e em bêjin û zarî jî pir hesas in ku va zariya hîr û dî mesela va enfa di hundir mal de çêdibe nefsî xwe kok îtîrab dibe fe derdikeve ferdekî em bê şexsekî xeyr ew e yanî selbî di mujtema de heta nisaxî nefsî û emrad vê re çêdibin ve bitalî mujtemeyê me yekî mujtemeyekî mutefekek çêdibe mujtemeyekî paşdaketî çê ha mesela helekî mesela em vê mişkilê re bibînin mesela merî nikane mişkilê di kokê re rake Mumkîn e mesela merî alic bike, hel û nejî re deynê xefif bike jî, kêm bike. Mesela ehem jî ino di malê de. Em bê mesela ewel jî tenşîê de mesela ku mesela em bêjin ku va zariya di mal de ew bû, xweşik rabû, xweşik xwedî bû. Mal de mesela em pir pir demî jinê xwe bikin. Em jinan em bê efkarê xweş ber wan nakin. Mesela em wana ho bikin çi tu zarê xwe xwedî bikin islûbê wana ku em bê çê yanî ku va zariya îro xweş rabû efkar ne wana xweş rakirin cukê xwe da berî herê mektebê berî giyan mesela dûrî usra dûrî dê mesela ku zarê xwe mesela xweş rake tiştî xweş bi islûbekî xweş wana teamul bike erê wina em bê xwedî ke yanî terbiyê pêra dûrê mekteban tê. Pêşî usra pê re dûrê mekteban tê meselen li mektebê de lazim e em menahicê xwe em tiştekî meselen mewad nexwas têkin û va va mewadana zariyan ho bikin ino çi tu bi islûbekî xweş ji no re teamul bikin meselen. Piştî vî tiştî meselen bi şekil am mesela wesail el elam ehem şî meselen. Ino hûn xwazan ino elam pir tesîrî milet dike, pir tesîrî mujtema dike. Em meselen elam pir dewreke bilîzê di vê nahiye de. Ino pir demî jinê bike, efkarna îcabî bela ke, bela ke bi heys ino dixwafî peyan keve berî giyan. Û zanibê ji tu jinê xwe re teamlê bike. Leanno va tişta pir muhim e, leanno ne bes tesîrî şexsî vê jinê dike, tesîrî zarê wî dike, Tesîrî xwedê jinê dike, tesîrî cîranan dike. Cîran mesela bibîstin wela dengê lêxistinê û erê û heta zorê cîranan aciz dibin, tesîr dibin. Taban em hikmatê rojî ew dikin, dewrê hikmatê jî heye. Çi tu mesela ino fehel bike nahiye siyasiyê. Ino mesela ino qewanîne sarim deynê. Ne bes ino erê qanûn dayne mesela ino jinek darê gilê dike wela mêrkê min li min xistî honî kirî mehekê dikine hepsê û derdixin. Yên tiştekî nakin jî re. Mesela ino feal bike dewrê xwe. Tiştekî sarim deynê seba va peya nikan bê teedî xwe ser jinê bike. Ê sisiyan mesela jinê hone ku pey xwe çê nebê. Em mesela dûrî nefsî çê bikin, tiştine çê bikin. Em karibin jinan irşad bikin. Jinê çû bi dewrê xwe çû li mal kir erê wina meselen ê li xwe kir ku dî ino xeribî ji peyê dê no ku enif didê wê çêbû lêxistin çêbû kê va jina çi bikê meselen herê meselen em bê heyet el mer'a li cem heye ne min nehêt ino jinê ew dikê ku te çû gilik kir meselen paşê mumkîn e nikan bê vegerê mal. Ku nikarin vegeriya mal em jî re tiştekî çê bikin xesis bikin meselen ku kanibe tê de rûnê meselen seken mumkin e teerud bê telaq re. Yanî seba ku ber xwe bide kanibe ku vegerê li ena va jina ku lê xistinê de xwe zanê xwedê wê wê qebûl nakin ew mumkin e xwedê xwe bîkon birîne kesî xwe tune va xwe ker dike çira na dibê ez kê ku de herme perê min tune ne ez nikarim meselen. Xwe xwedî bikim pê re. Fe ku wanî ku me jî re şînek xas kir ku kanibû tê de rûnişta raba yanî ku kesî destê xwe ser da û û mumkîne erê va mesela ku şînek tê de rabe rûne erê no. Ê tewrê muhim jî ku merî kanibe jî re şoxilekî jî bibîne seba istiqlal madî çêbibe bes kanibû mesrûfê xwe tê kira va qediya ana mişkilê xwe hel dibe kanê mesela Çi lehzê bê zilm tehmûl neke û xwerokê herê vo derî hone ku em bêjin mesela ino jin destê xwe ser jinê de û umurê wê hel bike û jî re şoxila bibîne û tiştan bibîne ku kanibe ji peyî biqetê.